Ẹ yo yan mọ. Yenu ko Ọsọ na ke mo na call ẹ. Ọtọ sun ladian do wi yan yan mọ. Ba ọgbẹ o. Ẹzẹgbẹ. Iran ma na si ẹsa lọ bua vbe ẹbu ẹzẹgbẹ. Wa ghẹ i mu obu egbe gbe na. Ugba mu se gu wa. Ẹ o bi wa o. Ọmọ na tie ebo na yi. Ọmọ na mu lọ ẹvbo ebo. Wa ghẹ i mu obu egbe gbe. Ọmọ mẹ mi no wa ẹbọ ne uwa tie na sọ egbe. Ọmọ mẹ mi no bi wa e. Ẹbọ ne uwa tie na ma e. Ẹ no Sharon e ma vbe gbe. Ọ vbe se gbe. Ẹbọ ne uwa tie na ma o. Tie ni ye Sharon, ọ se dibo egbe. Wa mudia nẹ, wa gia gbolihi. Avbe iyọmọ. Wa mudia nẹ, wa gia gbolihi. Wa mu ẹbọ gbe rẹ. Wa mu ẹbọ gbe rẹ, wa ma yu wa biẹ wa kpọ bọ. Wa mudia. Wa Iyọmọ. Iye ẹbọ ne uwẹ, emwa ne uwẹ mu ẹbọ gbe. Iyọmọ, ini vbe mọ bo, ya mọ bo. Emwa ne uwẹ, emwa ne uwẹ mu ẹbọ gbe. Ẹbọ gbe tie na. Yẹrẹ ne ovbi ẹwu ma miẹn peace. Iye ma vbe khin, wa vbe ghẹ ghe o. Ma miẹn peace, ọkùnkàn mẹva, ma miẹn peace. Eo, ma miẹn peace o. Ọmọ, da wa ma gha rre relationship iran. A lesson moral ne emwa khian learn in the program. Wa ma rre relationship iran. Is that where, as I said earlier, una la, Ivie mudia nẹ, una la any owa, una la any owa, thank you for the gift. Try wẹ do wa ne peace rọ, try your possible best to make peace in that home. So that wa gha die owa ni, wa smile. So that is the moral lesson, this issue we are talking about this evening. No other thing because But mommy, did you know what the family so no we ala? A peace ni wẹ te no wẹ ẹ gia wu. No, no. A boy Because according to me, Sharon, was also Sharon, ọ ma vbe ona vbe settle, maybe o ma rre ba. No, a Sharon I love a guy now. A Sharon I love a guy now. Sharon, me we Sharon, me I ga we gbe, I don't know, I wasn't there. Okwore na, ko wa re virus. Me I will live video guy na, ta no kebe kebe na. Ive ya mu ehin another level. Me I wa live video guy. Uwe onu robi je Sharon, o ya we due. Ẹ o, Irobi, ẹ o, Irobi wọ ni. Ive re. So, wa la wo, na gha deba ka gbe yan, na gha deba yan gbọ ka, evba, evba, enọ. Na la wo wo. Ọ gha de vberriọ ni wẹ, u ya rhie okhuo vbe ẹgbẹ, kiẹn ke ẹgbẹ eku, try ne uwa dọlọ ye ẹgbẹ ni, ne iran gha. Wọn ta nọ, but ẹgbẹ ya wa vbe, zẹ so, a sẹ ti sẹ. Wa ghe ghe ẹgbẹ nọ khian gu, ẹ wa dọlọ yi ne u werriegbe. Ọ ni ye bọ ni, Ivie. Wẹ ne imẹ ka gua, wẹ te iye bọ ne ima na mu phone, ọ mwẹ emwa ne ọ vbe tie, ne iran gue vbe rinmwian, wẹ na Egbe Ivie wa gu ẹmwẹ tẹ ne imẹ ka taba ọmọ eje, ọmọ erha, ọmọ ẹta. Wẹ imagine wẹ ọmọ na Ẹ, mẹ vbe taba, iwẹ ne iran ya settle ẹ, wa vbe mu ẹbọ. Vbene uwa vbe ta wẹ ne iran tie ẹbọ ni ye Sharon, ẹ, ne uwa vbe do a ta wẹ iye ọmọ uwa, uwa vbe do a le. Okay, Sharon wu nẹ nian. Okpia na kpa ẹbọ, ẹ na kpa emọ ni ghi vbe ase ra, wẹ a vbe mu ẹbọ gbe nene emọ, nene rre emọ, ne wa vbe gu iran do khian. Wa wa mu, wa mu, wa mu, wa mu ọmọ o. Sister Ivie. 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 Sharon vbe kpa nene, wa ho ne, okpia Sharon wa vbe biẹlẹ, wa vbe lele. Wẹ, awẹ mọ ma. Emọ a te mẹ, awẹ my daddy, my daddy. Ọna, wa vbe mu lele ni, a ghi miẹn my daddy. Iye ẹre okhuo khin gha daddy. Kalẹ kua wẹ mudia. Ivie gunu ẹ, gunu. Wẹ mudia, mama mudia wẹ. Ne guy na khian ghi. Wẹ comment ni agbe ye ma, wẹ the boy na baby boy. This boy na. Sharon na also baby girl, Sharon na small pikin o. Sharon, Sharon die ọkhan ni, ovbi ọkhan nọ, ọkhan nọ. A miẹn emwa ni vbe gbe ne kẹkẹkẹ. But ọ ghi ovbi ọkhan, ovbi ọkhan. Wẹ nọ khian ma nẹ, ẹ date a small boy. Eke a ma tuẹn, a wẹ to ovbi ọkhan. Danmwehọ. Ọ sẹtin a kalọ ẹsẹ, ọ na sẹtin na ẹko. Danmwehọ. Data ọgẹ na tie ye Sharon, a nọ ẹ wẹ, boy na gha fi wẹ emwi ne ọ balọ, ọ gha fi emwi ne ọ balọ. Ivie gberra 32 years nẹ, ẹ ghi ovbi ọkhan, okpia nọ ghi gberra 32 years nẹ, ẹ ghi ovbi ọkhan. Danmwehọ. Ivie, ọ vbe rhie ẹgogo. Ẹ, a vbe mu ẹgogo, ọ vbe sẹ. Ivie, ẹ, mudia nẹ. For me now, o, reality mudia nẹ vie. For me now, the only solution the boy ni khian ti miẹn na. Okay o. Nọ khian ya go to. Mudia, mi a tọrọ na nẹ, mi a tuorre. 2 minutes. The only thing mi think na. The only thing mi think na, na help a boy na. Eh? The only thing mi think na help a boy na. Wa mudia, mummy. Guan. The only thing ne imẹ gha help a guy na now, wẹ ne ọ gualọ e telephone number ọghe egba khian ghi ye Sharon ne ọ bẹghe ma ni, ne ma ni gu ẹbẹghe ye Sharon, ne ọ tie amwa access to those things. Self love to, because imẹ guan si ọ ye tọ vbe kọ. No, ẹ nọ. Ni ọ sẹ wẹ. Ọni mẹ wa miẹn vbọ, wẹ ne ọ gualọ telephone number ọghe egba khian. Ọghe egba khian ye Sharon ne ọ bẹghe man to man. Ọni gha gu ye Sharon guan, ye Sharon gha kue ne ọ access to ivbi, that is me, ọni mẹ wa vbe. Wa ya baba o, wa ya wẹ sẹ. Kọ ye ọbokhian. Sister Ivie, Sister Ivie, ka oni ka gu wẹ guan sin, I ma miẹn chance, but ọni ẹdẹ ọvbehe ghe ni khin. Ọghe ne uwa je na, wa gberra topic na, wa gberra topic ni nẹ. Ma bẹghe Ivie a re wẹ. U ma bẹghe Ivie a re wẹ, eh? Wẹ ghe ọba mu ogu ọghe Ivie. Ẹhẹn, eto asọn vbe rẹn ke ne u gba ro la, ẹdẹ zẹ ma wẹ, ẹdẹ vbe ma guan nọ wan. Uhun. Ya, ẹ i khian, la wowo ye emwi eso sunu. Ẹ i vbene egbe ya tọlọ, ma i rria ya tọlọ, uhun. A do kọ mẹ wa vbe rre social media na, a vbe rẹn wọ ma. Black is beautiful. Wẹ, imẹ ke wẹ guan vbe ọ gha ku nọ, wẹ dede so, wẹ wa so dọ ni, o ma emwi ne ọ ya sunu, wẹ gboko ni, ya tọ ni, ma vbe wa guan wa nọ. Platform mẹ, mẹ na ya zanzan kua, wẹ gboko. Wẹ vbọ ni wẹ te na ye vbọ. Ma guan wa nọ wa. Wẹ gboko vbe ye vbe. Ivie, Ivie, Nigeria, le Messi, ni ya kua khu ẹbọ. Ivie o. Ivie, sister Ivie. Ẹ ye. Egbe vbene imẹ ye, imẹ iran vbe Sharon kọ ọvbokhan kpa. Eh? Owa ne imẹ bọ ni yi mẹ, ni yi mẹ stage vbe barrack, iyeke ẹre iye na do owa. Ma bẹghe ibiẹka, ibiẹka eva ni, golden spoon, ẹ i ye iran ya koko iran. One of the best. Mudia ne barrack nọ, Ogida barrack, abi Ego barrack, Ogida barrack. Ogida nọ, mama, Ogida, iyeke owa mwẹ iran ye. Iyeke owa imẹ iran ye. Ogida mẹ, Ogida rhie mẹ bọ owa. Mudia ne viẹ gie guan. Mama, e golden spoon, ẹ i ye ya koko iran. Egede do ko ya sẹ owa na bọ. Ọgele, iye tuntun vbe rhie. Mama, ma nọ wẹ ne u mudia. Ah, ah. Wẹ, ẹ mẹ flower bẹ yo. Ovbi Ogida mẹ khin. Abi eni tuorre. Guan je, guan. Guan ye. Mama, nọ ovbi Ogida yẹn khin vbe evba. Mẹ nọ nia, ẹ mẹ flower yo nia. Okay. Ovbi Ogida khin, wa ghi ya. Wẹ ma mẹ flower, wẹ ma san gbẹdo. Iye, iye ne nu ta. Ijo. Ti agun eguan nẹ. Wẹ mi lo sunu, eh? Ọmọ na made a mistake, eh? Ma bẹghe ẹvbo ebo na ma ya dun ẹn nẹ. Emọ ni ghi sakan sẹ vbe ẹvbo na, eh? A wẹ na gele ta emọ ni, eso vbọ ni ye iran viọ rre. Atiku. Exactly. Atiku bẹghe, so iran na su sẹ ne ima na sẹ, vbene ima na ya la ẹvbo ebo na, ọghọ ne iran rhie ẹre ni ye iran. Atiku bẹghe, iye ne ọkpa do koko ọmọ, ọ na do do owa ni ivbi ẹre, ivbi ẹre na do gha rrọọ. And the street ni ne ọ ma rẹn iran rrọọ. And the best school ẹre iran jo vberriọ ni, Atiku bẹghe. So, ovbi ẹre do a misbehave. Iye gha guan na, a dobọ miẹn wẹ de ọmọ vbe iye vbe gui, Atiku bẹghe ẹre. So, ọ ma keke ne ẹvbo i do mu ọnii rre wẹ, iran vbe iye gha gui, ọ rẹn emwi ne ọ sunu, iran rẹn emwi ne ọ sunu ne iran. Ẹhẹn. But vbe ọ ghi vbe wu, eh? Emwa na, ẹghẹ na kẹkẹ ne irẹn ya ladian. Ọ gele love girl ni, ẹghẹ ne girl ni ya wu ni, ọ kẹkẹ ne ẹvbo ya rẹn yẹn. Vbe ọ rhie egbe lẹ eba? Ọgbọmwa wa biẹ te ọmọ ma sa, eh? Iye ivbi ẹre nọ, vbe ọ rhirhi a ye? Ma bẹghe ne ima wa, ne ẹvbo wa ta ọ, ẹvbo i ya tie ẹbọ ne okhuo ni, ọ ẹvbo i do a tie ẹbọ ne emwa vbe nọ do guan yọ. Emwi na ni ma ma sọ. Emwi ne ọ gele wa ma sọ na wa. Make una power tap ye, baba. Emwi ne ọ gele ma sọ na wa ru. Emwa ni gele ẹbọ ẹre ni. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Agbọn ya na, okhuo ni, vbene imẹ mu udi na ma rẹn vbe ẹvbo ne ọ ye. Vbene ọ ghi ye ni, wa i koko egbe, vbe wa gele help boy ni. Ah, a ma na rhunmwuda ọ ka rhie, ka rhie udu ema rhie ma. Ọ i boy ni gualọ ọmwa ne ọ vbe rẹn, a vbe miẹn arhuẹn ọkpa ni ye na, ne ọ vbe mu ẹn. Wẹ okhuo ne ọ i vbe mu, ọ i vbe rhunmwuda ọmwa na. Ọ gha gbọn ya, e group ne ọ ghi vbe wẹ yẹn si kẹ boy ni. A ya rinmwian. A na vbe tie imẹ vbene imẹ ye na, imẹ gu ẹre rinmwian, because a na vbe tie imẹ, imẹ vbe yo. A miẹn ọmwa ne made mistake vbe life ẹre, because e boy na na vbe rhie ẹre ladian. Ọmwa ne ọ vbe, baba, ovbi ọkhan vbe nọ, ehe, usun ọtẹn ima vbe nọ. So, emwi na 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 ta na, ọ keke wẹ na rẹn vbọ, na tie ovbi ọkhan, na tie brother ima na wẹ, ọ ma dọmwa ne uwẹ ghi rẹn lẹga ẹre na. Wa gi ima ya koko a khian, ne ima ya rinmwian iye Sharon, ne ọ mu ẹzọ fua. Because a ma na rhunmwuda ma rrie ma ru, ọ made mistake ne ọ mu. Ẹ wẹ ọ do ya lele a platform khian. Mama Becky, well, as far, mama. Mummy, mama, mama. Goddy na wẹ iran mu picture ladian vbe ẹgha kota. Mama Black, Mama Black, wait. Mama Black, wait. As far as wẹ ovbi ọkhan ni, ọ lele Izzy khian, ẹ sẹtin do rinmwian iye Sharon. Aguagua. Because ọdafẹn Sharon, mudia gu mwẹ guan. Ọdafẹn Sharon now is best friend to Izzy. Izzy. There is nothing, no do ya ko kẹvbo na ya rinmwian Izzy. God bless you. There is nothing. Mo ta, ọkhọ ni Izzy wa miẹn mwẹ ghẹ tuọ mwẹ, ma sẹ them, the truth have to be said. Ọgha vbe shu, wẹ a vbe shu na, wẹ mẹ a vbe deba. That is the truth. As far as ọvbokhan ni danmwehọ gu mwẹ guan, ebo ẹ na khian ya kọ. A platform na na mu ẹbọ gbe iye Sharon night and day, na na saga, na na useless okhuo ni, ọ na ya kọ. And that person is a best friend to Izzy, is fighting for Eke ọ na kere mẹ kha o, eke ọ na kere, eke ọ na kere, ẹmẹ na tẹ mẹ na na, eke ọ na kere, because no, no na ya kọ. I ma miẹn Okay. Wa rẹ na miẹn na, eke ọ na kere, ẹmẹ guan yi, ẹhẹn. So, mẹ ke ni mẹ vbe rhie vbe call na, ẹhẹn. Because Izzy na ọ si ovbi ẹre nọ, avbe best friend ẹre nọ, eh? A dobọ miẹn wẹ. Ọ ma do, ẹghẹ ne imẹ na ye kherhe, owa ọkpa do gu big ma, I ma zẹdẹ, I ma tie ẹbọ nẹ. But okiekie ghi ra ya tama ẹn wẹ, ọ i yan mu ovbi wẹ ne okpia, ọmwa ne ọ gha mu ovbi ẹre ne okpia, ọ vbe ta wẹ mẹ ọ gha mu ovbi irẹn, mẹ ọ mu ovbi ẹre ne okpia. Atiku bẹghe ẹre. Ẹ i mọ wẹ, ọmwa ne ọ vbe ru emwi na ni, ọ vbe ta wẹ, ovbi ọkhan ni na, a wẹ imẹ do a miẹn vbe owa vbe evba, and ẹ i mẹ, and ọmwa ni ọ vbe mu ẹn ne okpia vbe owa ima vbe evba. Atiku bẹghe ẹre. But wẹ, I yo ẹre wẹ, Baba, type my people, make una dey show me love. Baba, vbe iran ni ma gba ku, iye wẹ emwi na ni, I ma zẹdẹ, but iye mwẹ na ya, iye mwẹ na bu iran rrie owa. Ọtiọnrẹn ne ọtiọnrẹn, ọtiọnrẹn ne ọdiọn, I gha rinmwian iye mwẹ wẹ, ne ọ rẹn wẹ, ne ọ la wowo. Ẹhẹn. So, rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ si ẹre ne ima na tie ẹbọ ni ye, ẹ tie ẹtin guan, a miẹn ọmwa ne vbe bara character dan. Agbọn ya, agbọn ya wa mọ, ọ lese wẹ, ai, ọ gha ghi rhie ne egbe, ai rhie ẹre wẹ, rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ gba, ọ si ẹre ne agbọn ya na ni oyin ne esi. So, ekene ni Izzy ke ya, ọ ke do, emwi na na ke do sẹ vberriọ na, wa ya wa ikuku gbe, ivie ne u la wowo, ẹmwẹ na, wẹ a ho ne ọ vbe fo. Ne u la wowo, ne u jẹ ẹwaẹn ya wẹ, because ijọmọ nọ, ijọmọ wẹ vbe khin. Erha ọmọ ẹ ma nọ tọn mwa, erha ọmọ gha tọn mwa. Ọ ye vbene a ghe emwi na nẹ, mẹ vbene iran ya tae, emwi ne fo nọ tẹ. Okhuo na wa fia ẹre. Vbene okhuo ẹre jọ ẹre, ọ biẹ ovbi ẹre, ọ ma biẹ ẹre nẹ. So, ebo ẹre ni gha mu egbe, ebo ẹre ni gha mu egbe wẹ, iran gele ya rinmwian wẹ vbene ọ gele ye. Ebo ẹre ni wẹ nọ, a ma wọ mwẹ igho, wẹ ne ọ ya die ẹvbo ebo, ne ọ gualọ ọmwa, ne ọ tie ọmwa, ne ọ i bọste emwa, ne ima ya ya rinmwian, ne u gha ghẹ do okhuo na, dẹ kue dọ kue. Ma na wowo, na ẹwẹ vbọ. Ah, ijọmọ, iye wọn ẹgbọn ya khin na. A gha ta ẹre ne ọ je. Ah. Ọ ghi vbe ya kọlọ, ọ ghi vbe ya kọlọ, ọ ya kọlọ ilẹ ọmọ ne wa tie ẹbọ ni ye okhuo. Wa ghẹ iye Sharon, iye Sharon nọ soft mind nọ. Wa ma mẹ Goldie ya vbene Goldie rre ovbi ẹsẹ, Goldie na ya rinmwian na forgive ẹ, ma wẹ ọmwa ne ovbi ẹre biẹ na. Ewu ma na, ẹko ma wegbe vberriọ ni. At all. Ọ ma wegbe vberriọ. Ọ ghi ya call nian, ẹghẹ ne ivbi ya tie ovbi ẹre, ọ na ya call e platform avbe uda. Ẹ wa ghẹ ghi tie ẹbọ ni, wa guan, wa guan general. Come on, wa tie ẹbọ ni ke. Wa tie ẹbọ ni, wa na call o, abi tu wa ni a do ro. Wa tie ẹbọ ni yan. Ẹhẹn, wa la wowo. Ni a do ro vbiẹ mwẹ. Wa guan, nọ ma wa tie ẹbọ ni, wa la. But I just say. Ah, but at least now be matured, okhuo ba the platform na, you know. Ah. Mummy, daddy, me to recall. Wa kọ, de vbene wa ya, wa ya guan si ẹ. Ivie, wa moderator ma. Ìyẹn nọ. Ẹhẹn, u ka gu mwẹ guan ne ọ ke rhie mwẹ tuorre o. You understand? Ẹhẹn. So, u ka gu mwẹ guan ne ọ ke rhie mwẹ tuorre ivie ye. Ma bẹghe vbene uwa hia wa ya guan si ẹre na nian. Ma understand. Mẹ wa rre comment section na danmwehọ. Black is beautiful ne ọ wa vbe rre ban nian, bẹghe vbene ọ ya guan. Ẹmwẹ ne ọ tama wẹ, Ivie, I hope you rhie. Emwi ne okhuo ni wa do ta, ne ọ wa tie akhuọnmwẹ ni ladu sunu do ta, mẹ khian ne ka la before mẹ ke la. Ọ ba ọkhọ re, a tie ẹbọ ne small pikin na nia. ne ọ biẹ, ne erha, ne ọ biẹ na, da Sharon biẹ na. You understand? Wẹ wa tie, wa ghẹ rre ovbi ọre, ọkpẹ mẹ kẹ rre otọ sẹ, wa ghẹ rre ovbi ẹre, but okhuo ọba vbe tu unu wẹ wa rre ovbi ẹre, ne uwa gbẹkọ miẹn, yan, yan, u tie kalẹ kua, kalẹ kua. Wẹ na vbe rẹn ghi ye wẹ khin, iye agbọn ya. U ma understand. U ma vbe wa okhuo ni ma gba gu idẹ. Ovbi ọkhan kherhe na nia, ọ emwi ọkpa kẹkan iran na tama vbe platform nia. Wẹ ma like ẹre, wẹ wa rhọvwe ovbi ẹre, wa vbe mwẹ ọmọ. Erriọ, my sister. Ọba ọkhọ, the way ne uwẹ ya mu ọghe iye Sharon that time, I wa follow wẹ bumper to bumper. U ma understand, because ọmọ ne wa guan, ọmọ ne wa guan, ọmọ ne wa guan, like that, agbọn hia wa, ọ ka gbọn hia baba na nia, emwa na, unu ọmwa gha rre emwa sin. A ye vbe tama wẹ wẹ, erriọ, vbene emwi na ye. Arhuẹn eha na ta wẹ, emwi ne u ta na, my sister, ẹ ma, which is, mu ye otọ, u mu ye otọ. But wẹ ọkpa wẹ wa ho ne unu wẹ wa gbọ gha gbọn hia esin hẹ. Ẹ ma vberriọ, u ma understand. So, u vbe zẹdẹ vbe a danmwehọ emwa, u vbe zẹdẹ vbe a danmwehọ, uwẹ ọkpa, irẹn wu vbe platform, a social media presenter u khin, wẹ wa kalẹ kua vbe side uwẹ vbe odọ. But when e na come to ọmọ, a na erhunmwu ne erha ọmọ ne ẹtọn mwa, you understand? A na erhunmwu ne erha ọmọ ne ẹtọn mwa. But uwa ya tọn okhuo, okhuo ni ma rhie ukpokpo, ọ ma fi, ọ ma ye ukpokpo gbe ovbi ẹre ua. U ma understand, ọ ma fi ovbi ẹre ukpokpo. And odẹ ne okpia na na, ne ọ vbe do rre na, ne ọ do gha guan, I don't just want to go into detail. I don't want to idiot nọ ma ma in bedside. Ọnii ne ọ vbe do gha tie ima go into detail. At the end nia, u ma go into detail ni bun. Uwẹ iye call ẹre wẹ ne ọ rhie igho, wẹ ne u rhie igho rre ne a ya mu ẹre a die owa. Erha u ma họghọ wu, a ke mu ẹre a die wẹ ghẹ vbe ne boy ni ta ne ọ gba ni khian. Ọnii plan work, iran plan ẹre nẹ, ọ wẹ ne ọ do vbe do disgrace iye Sharon, na make na vbe blame okhuo ni wẹ ọmwa dan vbe nọ. Okhuo ne ọ call uwẹ, wẹ uwẹ a call ẹre mu phone. Nene okhuo ni na call wẹ again, wẹ ne a lele ne u rhie igho rre na, na ya mu Sharon a rrie owa. Okiekie vbe dẹgbe vbe rre, uwu ya, ogie ghi nọ ẹn wẹ do rhie igho gia. Ọ wa ma ghi mu call irẹn. Can you imagine that? Huh? Can you imagine? Ẹmwata a de vbe uhunmwu ẹmwẹ, my sister. Ọ khẹke ne ọmwa kakabọ a concentrate. A i gu uhunmwu do wu ọmwa mu ọmwa. Ovbi ẹre ma gbe ọmwa mu rrie. Ọ dobọ vbe gbe ovbi ẹre, ovbi ẹre ọ gbe. Thank God, ovbi ẹre, ọ ma vbe gbe ẹre. You understand? Ọ ye ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ ho ne ọ gbe ovbi ẹre wa, wẹ gbe ovbi mwẹ mẹ kpunu ọ yi. Ẹrriọ mwẹ wa rre otọ ẹbiẹ. U ma understand? Ọmwa ọkpa rrọọ ne maybe wẹ ne ọmọ vbe erha gba gui, ọmọ vbe iye gba gui, iye vbe iye iran ye gui. You understand? So, ọ ba ọkhọ ẹre, vbene uwa wa ya lọghọ okhuo na kẹghẹ ne iran de lọghọ, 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 too much gbe. Okay, ọnọna ghi rre na nian, na ghi gu ẹguọn, emwi kherhe wa i ta vbe emwa na na nian. Wẹ wa tie ẹgbẹ wa, ẹgbẹ wa. But ọmọ ne ọ vbiẹ ẹre wu, ọnọna nian, baby mama, ọ ghẹ wu na nian, ne ọ ma vbe mu igho ye owu. Uwu to do otọ, otọ eva gha wẹ ne ọ te mu ọkpa vbọ, wẹ ma de ticket, uwu rre vbe ọ wẹ irẹn de, a tie nene ẹvbo yi, ke iran na gia kie ẹvbo dọ. Ọ wẹ irẹn vbe ye travel. Egbe vberriọ ni ma, enu, advice ne ọ khẹke ne uwa khian rhie ne okhuo na, ovbi ọkhan na vbe nene small pikin ne ọ biẹ na. You understand? Ọ wẹ I want to be a part of my children life. Advice ne ọ sẹ uwa rhie nẹ. One, ma bẹghe ọmọ sister ọkpa ne ọ wa vbe guan ban nian wẹ, dọ na mwẹ, ọmwa na mwẹ ni nọmba ọghe iye Sharon, ma friend ọghẹ. Do not hear good idea vbe ni, suggestion vbe nọ. But iye Sharon, Sharon, ọ mwẹ ẹgbẹ, ọ mwẹ ẹgbẹ ne ọ bera, ọ mwẹ ẹgbẹ ne ọ biye. Nigeria, ẹ bọ ẹ na ye. Ọ ye te Philip, a tie nene ẹvbo ne ọ wẹ irẹn ye ban, ivbi vbe mianmian nene ẹvbo tẹn mwẹ. You understand? Ọ ye nene ẹvbo kẹkan. Nene Eko, ọ ye evba ne ọ na wẹ ya ru. Evba ni right, evba ni ye, ye ne ọ na bọ owa ne iran. Because ne ọ kẹ ne ọ rrọọ ghẹ Sẹmiguẹ, Sẹmiguẹ. Ovbi Aladura ghẹ Izzy. Ọni wẹ rhie ọbọ owa ne erha, ọbọ owa ne iye. You understand? Property, a wẹ ne ọ kọ China, wa tọ my sister Sandra. U ma understand, erha irẹn ye China rre, erha irẹn ye nene emwi rre. Okay, ọ ye odọ ni rre, Sharon a rre, China ọmọ na ya miẹn Sharon, Sharon na mu ẹko nẹ. China, Ẹdo, Nigeria vbe evba ni nọ, Eko, Ẹdo, ọre nọ. Wẹ i okhuo ne uwẹ wa friend ne ọ biẹ ọmọ eva ne uwẹ. Uwu lu, u ma ghi rẹn tiọnrẹn, u ma ghi rẹn osi ọre, ọ gha gbọn ghẹ Sẹmiguẹ ni ghẹ Izzy ni nọ unu yagha yagha. U ma understand? Ọ ma ghi rẹn miẹn emwi rhọkpa. Okay, iye Sharon, iye Sharon, without being to, whether unu wa ya ghe okhuo ni, for her to forgive a Golden, wa ghe okhuo ni mwẹ khẹ dan. No style. You understand? Okhuo ni ẹ mwẹ khẹ dan. De vbene irẹn wa la ọ, vbene irẹn wa la ọ ban, vbene ovbi iye mwẹ ne uwa na ma gha gbe oghi iye bọ, vbene uwa ya ta ban wẹ, de tọ na, vbene uwa de ni wẹ la wowo, ma understand, wa la wowo ovbi iye mwẹ, wa la ọ, Ọkpẹ tie wo mẹ ni khian la hẹ, ọkpẹ nọ na ni ke da mwẹ vbe orhiọn, wa la ghwoghwo, mẹ ma wa ghi ro vbe okhuo na. Ọ ba ọkhọ ẹre, ohuan mwẹ ye nọ, ọmọ rre evba ni nẹ. Vbene I khian, vbene wa ma vbe, ne I khian la, I ma ke ne I khian la, ọvbokhan khin. Ọ na wa rinmwian, anybody u call ọghe Enogie, I don't want to go into detail. U vbe call Atiti. Because Atiti ne ọ rrọọ ni ẹrere wa gba nọ ni, vbe ọ de te ọ wa guọ ni guan sẹ, egbe ọghe ovbi ẹre ne a wa khama ẹre, ọ wa vbe do ladian wẹ, ọ gualọ vbene ọ ya miẹn emwi ye Sharon, Atiti rre emwa, u ma understand. But ọghe avbe kalẹ kua na, kẹkẹ vbe izi ẹgbẹgbẹ ne ọ rrọọ, izi yamayama ladura, kẹkẹ vbe inọtie, oye kọnkhọ, oye nene emwi, avbe iran ni do lebọ sa viọ, vbene iran ya mu oghi iran ye mwẹ, vbene iran ya mu emwi iran ye owa, ọghe iran wa lughan vbe social media na. Ọghe iran wa lughan. But imẹ wa vbe kpọnmwẹ Osanobua nian, Kalẹkua ne ọ rrọọ nian, ọtẹn mwẹ, ọ vbe ọkhọ kere because ọ si ẹtua, si ẹtua sin. Ne ọ ya si ẹtua, si ẹtua sin, ọ wa vbe ọkhọ ban nian. So, Osanobua, ẹ wa vbe a ọkhọ khian vberriọ. Ẹhẹn, because da wẹ na do a gba bibi zebo, yu wẹ hu kherhe kherhe ne ọ khọ. U ma understand, my sister. Iran wa rhie Nigeria ni ya wa kua ẹbọ. Iye boy, wetin emu ere Nigeria ya wa kua ẹbọ. Ọ wa khẹke, ọ wa khẹke, my sister, because ọ gba ọkhọ ya ru eva na wẹ ọni sẹ ne u vbe zin egbe. Ọ ru eha na vbe ọni sẹ ne u vbe zin egbe. Iran wa mu, iran wa te Kalẹkua ne u ghi je vbe uwẹ vbe setting. Uwẹ vbe wa setting. So, ọ vbe nọ ni je mwẹ. So, ebo ẹ na, ima ni rẹn ẹgbọ ẹ vbe hia. Vbene iran gualọ vbene ọ ya rinmwian family ni, ẹ nọ do a ta vbe social media. Vbe a wu na? Iwu wa vbe zẹ ye nẹ na, but uwẹ ka te fi, u ka kia go sin yẹ, wẹ ti ke danmwehọ wẹ sin. U wa kia go sin, uwẹ iye mwẹ, wa ghẹ ghi tie obọ nẹ, iran wa vbe tie obọ nẹ, Sharon, Sharon wu. Iran wa vbe do tie ẹbọ nọ nọ na. Iran vbe ye ẹbọ ya gbe, iran wa vbe gbe, iran vbe gbe wa. Iran wa ye dede ẹbọ khian ude fi agbọn. Bẹghe okhuo ni ne uwẹ, iran vbe wu, wa vbe viẹ Sharon, wa vbe wegbe ye ogun ya gbe emwi iran wa. Wa koko yo. Iye nọkhua ne ọ gha koko ẹni, iye nọkhua ne ọ gha koko ẹni. You understand? Wa hia gbe, wa tobọ uwẹ wa mu ẹbọ gbe. De to ni ghi wu nian, ọmọ, ivie ọmọ, uwẹ wa tie ẹbọ ne okhuo ni vbe ẹdẹrriọ, de to vbe rẹ gele wa de mu ẹbọ to ni. De to ghi wu nian. Gọọmenti a viọ ọmọ, uwẹ wa gọọmenti a viọ ọmọ na. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Wa gia ẹdẹ yo do, ma understand. Ọghọ ni, eh? First and foremost, first time, vbene emwi ya ya sunu, u ma understand. Do a si ọmwa ladian, ọmwa ne uwẹ vbiẹ. There are so many things, so wa gia wa ẹgbẹ vbọ ni, u ma understand. Mudia, ivie, the second one, vbene ọ de egbe vbe ya sunu, ovbi uwẹ, okay. Ivie mudia, ivie mudia, ivie. Dame ọni a ni vbe zẹdẹ, wẹ ti mẹ dame ọ mute na. Mute wẹ, ẹ o, ẹ guan, mudia nẹ, ka mudia nẹ. Mama Prince, gu ima guan. Wẹ ni ivie wa. Mummy, wa tọ kpẹ, ivie, ivie ọtẹn uwẹ mẹ wa khin kakabọ. Mummy, wẹ nọ, ivie a follow wẹ, mẹ a follow wẹ, block wẹ ya. Ivie. Mọ economy of dress ne u miẹn vbe je, vbe ne u miẹn vbe Belgium. Ivie, you too fuck up. You understand? Ẹwẹ ne ọ gberra gberra nẹ. Sharon, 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 ọmwa ni mẹ vbe owa nọ. Ọmwa ne ọ sa ko vbe ọrọ mi yan, ọ sa ko vbe ọrọ mi yan. Of Mama T, ijọ first person ọ bọ wa ye street ọghẹ, u hẹn bọ ijẹ. Bra, ya ka ni ve prat, mẹ zẹ ni friendly, ya ka ni ve prat, pretty. Okay, okay, okay. Yeah. You understand? So, ivie, wa e situation ghi ye, iye sha. Mute, mute you. Amen. Host nọ, host, ma, ma. Guan avbe phone nọkpa nọ wa guan. Understand? A wẹ ne ọ sunu sunu nẹ, at least, iye Sharon vbe viọ ọmọ khian na, wa so vbiẹ ra, wa gie ẹre la egbe. Ẹbọ wa so vbiẹ ra, e dame ọ. Mudia ne ivie, sister mi. Wa se ivie wẹ vbe mudia. Mẹ, ẹ ti mẹ, ọ wa se 20 minutes, ẹ ti mẹ mute. Ya, wa, ọ vbe mu ẹbu gbe, Hope Iziegbe, Iziegbe. Guan. You understand? Iye Sharon wẹ, ne iran ya wa tie ẹbọ na, ovbi ẹre na wa de mu aro otọ sin. Ọ gbe no, wẹ ne iran wa tie ẹbọ na, ovbi ẹre na gele wa depression sunu dae. Wẹ believe ighe ọmọ ni ne iran wa tie yo tie rre na. E government a viọ ne anybody vbe Italy. Iran wa, social wa viọ. At least ma vbe a wẹ emwi ma ni vbe do wa gi ma vbe a use ẹre ya wẹ emwi. Social go carry, they no give them back. Yeah, social wa viọ ọmọ. What are you saying? Ọni ya like it. Ọni ya like it. Sister mẹ, ẹ ma ta mọ. Gu mwẹ vbe, wẹ mudia ne ivie. Ẹwẹ, ọ gu iye. Ẹ o. Ivie, wa de emwa na ji sin. So vbene okpia ne Sharon biẹ na ni, irẹn dẹdẹ mwẹ voice at all. The only thing ne ọ wa need, ọ ya rinmwian. Because Nigeria ye, ọ na ye vbe la ẹvbo ebo ba na, mudia ne Ivie. Ọ na ye vbe la ẹvbo ebo vbe nẹ na wẹ, ivbi irẹn nene, nene. E gọọmenti a wẹ iran rhie ne iran wẹ ne ọ miẹn ikhuo nọ. Iran viọ ne iran wẹ na ya ku obọ ye iran re. Iran viọ nẹ, iran viọ nẹ. Iran viọ nẹ, what are you saying, miẹn ikhuo? Iran viọ nẹ. Iran viọ nẹ o, gie gua gie tẹ wa. All the children, when they say they no go know their papa sef, they no go go near am. The boy don already fuck up, he don fuck up. Ẹghẹ ne Sharon ya ladian, ọ kere ya ladian zẹ. Eri ibiẹka ne ọ na gele wẹ, ibiẹka ne ọ na gele love iran. My sister, ẹ tọ ni wẹ, money na khuẹ ne iran viọ nẹ gbe kọ. Yeah. See, they say they no go near am. They no go. Na wa for you o. Ẹ wẹ akhuẹn ne eni ọmọ a, a ya fi emọ nọ ma. You no be wẹ je for long time. You know how e run here. Okay. Ọmọ nọ khuẹn ne eni ẹ. Iran gele don dey capable. And as a single person, ni mẹ vbe guan yẹn na. As a single man, emwi na na ya, emwi na na ya. Sister, ẹ o, gu mẹ zẹ get ọghe mwẹ na. Ivie wẹ mute, ẹ wọ vbe guan si. Iyẹn ye, mẹ ma vbe guan si nia. Ivie, gọọmenti a ẹ ọgọ ni ma ta na, vbene mẹ wẹ gbe ya suẹn, ẹ a khian wẹ gbe na na. Wẹ gie ọmwa guan, gie ọmwa guan. Gọọmenti a wa mu ọmọ nẹ. Erha ọmọ, ọmọ 2 weeks. Gọọmenti wa mu ne okpia ne ọ gba oghẹ ẹre. Vbe ẹvbo ebo ni ma wa ya wa ye. Ọmọ 2 weeks ghẹ wa wu, a wa dada mu ọmọ ni ma ba da dẹdẹ sunu. Ẹ ba sunu. Ẹ wẹ mẹ ọse wa ye ne ọ khian rre nẹ, ọmọ 2 weeks. Ene gọọmenti ru, that is, ẹvbo ebo ma ye nia, a ẹ lọ eso. Ene gọọmenti ru, mẹ tọ miẹn rhie social media. Ni mẹ vbe answer, ẹ tu wẹ nẹ mọta na. Emwi ne ọ khin vbene u ya ta na, ẹ? Vbe ẹvbo ebo na, vbene dete boy ni, ẹvbo ebo ye ban. And the money khuẹn nene ẹn, wa gie a fi lọ werriẹ, money khuẹn nene ẹn. Iran vbe Sharon, ọ Sharon biẹ nẹ. Ọkhọ ne ọmọ ni a rre 1 week, emwi ne gọọmenti ru normally, since ọmọ ni ye tuin, iran vbe ye social nẹ ne ọ khian gu ẹre gba ọghe nene ọmọ. So ẹ ta wẹ iran viọ nẹ, vbe udẹ ne ọ na rre 2 weeks, a wa wua, iran mu nẹ. Ọ lovbiẹ ye owa vba, mudia ne Ivie mẹ ne ọ tama ma emwi ọnọ. Okọ ọ lovbiẹ ye owa vba. Ọ gọ e money, ọkhọ ne ọmọ ni a rre 1 day old, iran mu ẹn ne erha, so long erha nọ, eni iran ya khuẹn, iran mu nẹ. But they will not, iran vbe assign a jugendamt. Eva, iran assign nẹ, maybe ọkpa vbe week, ọkpa vbe the following week. Iran wa de every morning, ọ ye na vbene, because iwinna nọ nian. 6 o'clock, iran kpa nẹ owa. Wa wẹ ne ọdiọn ne ọ rrọọ, mẹ a dẹdẹ ọnii, ọ mẹ 2 weeks. E dey happen, my sister, no talk wetin you no know, na so e take dey happen. Ọ ma possible, ọ ma possible. Tell you that one. Me, I dey tell you say they go assign social. Ivie, my sister Ivie, iran viọ nẹ one, two, iran kherhe gbe, three, efian na, ẹ wo khuo owa, iran viọ nẹ, wẹ de na wo khuo owa. Listen, they will give him, iran mu nẹ, emwi ne a khin ru, iran assign social, no, no, ya gu ẹre gba ọghe ẹre. Are you people saying? Ivie, let's assume wẹ iran mu nẹ. Okay, now let's assume Star la wo wa give me back for 2 weeks. Wa mudia ne 2 minutes nia. Okay, let's assume wẹ ọ na do de vberriọ wẹ iran mu nẹ. As far as wẹ na yẹn ghi rre nene ẹvbo ebo na rre Nigeria na, yẹn mwẹ right over those children. Ẹ mwẹ right because Okay. Ekene iran na mwẹ guarantor, mwẹ guarantor iran mu. Ẹ guarantor rhọkpa. Nigeria ye na na. Nigeria ye na na. Gba ọghe nene ọmọ. Ẹ o, Ivie, vbene ma lọ wa Italy, Italy tẹ̀lé, ẹ ye na Africa. Oh, Ivie, Africa ye ye na. The only way ni a te ya ma. The boy ladian, yẹn ma ta wẹ, yẹn khian do viẹ nene mọ. Ọ wẹ na ghe a emwi mọ ọtẹn. Nẹghẹ, I wa ghẹ nodẹ, I wa ghẹ fẹfẹ, ọ wọ ta mẹ, wa da mọ. Gbọdọ ya Ivie Sharon. Wẹ je vbe ati guẹguẹguẹ, ati guẹguẹguẹ ka ta wẹ, ọ rrie Italian embassy, ọ ya ta ghi ye viẹ vbe wẹ. Sister, ẹ vbe work. Ẹ vbe work. Sister, no, no work, mama. When you have blood test, ne, a khian mu ọmọ nẹ ne ọ ya wẹ blood test. Ọhọn ni a wẹ blood test, ẹ work. Even you no fit do blood test, your mama no go release that pikin give am. Make you do blood test. Anybody can know about well, you know. Ẹ o, la wo, wa mudia ni wa rhie advice le the boy, eh? The boy. Sister Grace, this mama la hold on, eh? A boy ni ọ na watch ọ ya fian gie. Ọ ba tie family house ọghe Sharon. That's a family, gbe iye o, gbe ra. Ẹgbe Sharon, etiẹn ra, Giovanni. Wẹ ne ọ ya ke vbe suẹn, dọma vbe tie ọse, ne ọ ya ka ivbi e family no, erre, that's a Sharon, e family erha, wẹ ne ọ ka ivbi iran nẹ, from there, a do ivbi e family erha. Iye Sharon, iye Sharon, irẹn dẹdẹ kue ne family vbe Sharon guan ye nene mwẹ. Ẹwẹ. A tama wẹ, wẹ rre evba Ivie, wẹ rre evba. Wẹ ne ya settle ẹvbo owa ni ọkpa mẹ wa hẹn. Ẹ mẹ ta na, wẹ rre evba. Emwi ọghe ni a vbe ta. Ebi ma họn. Wa ghi gha shout na, wa ghi attack kevbekevbe, no be quarrel, no concern you, no concern me. Wa sọ kwa. But Ivie, wẹ gie ọmwa vbe a guan, Ivie, wẹ gie ọmwa a guan, wẹ tọ wẹ ne. Emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu. Eke ne iye Sharon na wẹ gbe wrong. Wẹ gu mẹ guan nian. Wetin you dey talk since? Me, I still talk. Why you shout me? Gie ọmwa guan, guan, guan. I ma like ẹ, ẹ ti guan kevbekevbe. Emwi ne imẹ miẹn vbọ, emwi ne imẹ miẹn vbọ, eke ne na na wẹ gbe do sunu, eke ne ọ na wẹ gbe do khian ọghe ẹzọ, eh? Vbọ, vbene na na ya sunu, ẹ wẹ amowo na, amowo na, we just talk am the way it be. Eke ne ọ na wẹ gbe sunu, eke ne iye Sharon na wẹ gbe, ma bẹ nu ya ta ẹbọ na wẹ vbe na, yes. Eke ne ọ na wẹ, okay, vbọ wẹ gbe si ẹzọ ne ukpogieva na. Normally, wa danmwehọ o. According to emwi hia ne iran kpe ladian, u ma understand? Wẹ, Izzy, Osanobua Izzy, ne wẹ nọ la ẹmwẹ na, ẹmwẹ na ma kan, but wa ka ta ẹmwẹ na sẹ wẹ vbe ye tae, danmwehọ. Ọ ghi mu picture zẹ vbe ọ si ọre, ọ ghi gba vbe 1 year, ọ na mu picture ladian, ya remember ẹre, e picture iran eva ọ na mu ladian. Ọ na vbe mu video ladian. Then ọ nọ do si ẹzọ, ọ ghi yan vbe e gold, right? Okay. Normally, then that's the period, the same week, ne ọ gba vbe 1 year, ne Sharon ye egbe yi. Ọ wẹ, ọmwa ne ọ rẹn igho, ẹ vbe a mwẹ igho, ọmwa ne ọ balọ ọmọ, ẹ wa mwẹ ọmọ. Rhunmwuda ọ balọ sẹ okpo sisi. Vbene ima ya ta, ma sẹ wa ya gele ya ta. Wẹ vbe danmwehọ, vbene wa ya gele ya ta ẹse nian. Eh? Vbene agbọn ya ya ta ẹse na. Okay, wa do see the second one rre. Kene iye Sharon na rhie abe a wa vbe ta. Ena wa nọ, ovbi okha mẹ kene kene ọ ye. I will also tell her. Normally, ẹghẹ nẹ, because e saga na, ọ wa ta vbe otọ the first time. Second time, wẹ gbe wẹ a dee. Na miẹn wẹ, e gold na ya ru saga. Vbe ẹdẹ ne Sharon wa wẹ ẹdẹ ne ọ gba vbe ukpọkpa, iye Sharon ghẹ, ọ na ya ru saga. Vbe ipalẹ Sharon, with ivbi Sharon, ẹdẹ ne ọ wa gba vbe 1 week. The mother, dọmọ ne ọ gha saga. Wẹ di Sharon ro wa, wẹ dọmọ. Dọmọ ne ọ gha saga. Wẹ ivie, wẹ ma gie ma vbe forget. Ọ ghi vbe owa. Iran gie ọmwa guan, ọmwa gie ọmwa guan. Ivie, ne uwẹ na ta na wẹ. Because a ma gu mwẹ guan, a ma gu mwẹ guan, mẹ vbe kue ne ọ wa gu mwẹ guan. Ọ na wẹ picture, ẹdẹ na wẹ birthday, u ma ta ẹse, my sister. U ma ta ẹse o, ẹdẹ na wẹ birthday, ẹdẹ ne ọ gba vbe 1 year. Wẹ a gu mwẹ guan. Wa gu mwẹ guan, my sister. U danmwehọ mwẹ, ẹdẹ na wẹ birthday, danmwehọ nian. Iwẹ ni ye wẹ rẹ, o ko Danmwehọ, danmwehọ na. All right. Danmwehọ imẹ nian. Which kind thing be this one na? Una come here, talk. Una say person no wan talk. Wẹ guan, wẹ guan, guan. The thing be say, ẹdẹ na wẹ birthday wẹ ta na. Ẹdẹ na wẹ birthday ọghe ovbi ọkhan ni. Ẹdẹ vbọ, ọ i ye, ẹdẹ ne ovbi ọkhan ni gba vbe 1 year, period na wa tie the same week ni or the same few days ni, ẹ ye vbe gba vbe 1 year. Okay, u khian nọ nọ taba na, uwẹ di irẹn ghi ye gha rre owa. Then there was a video ne iran mu ladian. Mama Sharon was talking on the background. Normally, wẹ iye Sharon, wẹ ovbi ẹre, ọ wa gba vbe 1 year, obalọ ni, ẹ sẹtin forget, okay, ya wo nọ lele like this. U ma understand mwẹ. Vbene iye ọmọ gele ya ru emwi, vbene enọ wan ni vbe khin, ẹ ovbi mwẹ, ẹ o, ẹ o. A khian yin wa ye na wa sẹ yin, wa gele wẹ mọ sẹ wẹ na. Ọkhọ ni a rhovbiẹ wẹ, u gba oghi vbiẹ o, u mu ovbi a vbe McDonald's, u wẹ birthday ni vbiẹ, la wo wo vbe mwẹ. Ẹghẹ na, lahọ. U vbe do a gu mwẹ gba oghe emọ na nian, u wẹ ẹse kakabọ. Ma bẹ ọghe ẹzọ na, la wo wo. Ne uwa ẹdẹgbe vbe nọ mwẹ tẹ. Ọ wa gba vbe 1 year nẹ, ọvbokhan na wu nian. Ẹmwẹ ya wa vbe so, a na vbe na miẹn wa de sẹ palọ ọghe Sharon, owa ne Sharon dẹ, a na suẹn saga ni. The woman was supposed to call it off immediately and tell her, la wo wo, Sharon na gba wo tọkpa nọ wo, don't do this. Sister Ivie, like, adobọ miẹn, Ujale, adobọ miẹn ọmọ vbe a rre ni. Saga ni ma last for how many days? Sister Ivie, the girl was still doing it then. Was she not supposed to call out to order? Sister Ivie, Sister Ivie, Mama Mudiane, Mama Mudiane, Sister Ivie, Dennis again, what I agree o. Anaga uwẹ, eh? Wẹ ne Ivie ka lọ kua na, vbene uwẹ rre ovbi okhuo ni sẹ ne ukpo. Wẹ fi ighe okhuo ni forgive wẹ nẹ. Igbi wa wo mwẹ. Grace, my sister. Mẹ ma vbe need the forgiveness, ọ ghi ye Sharon, ọ ma kan mwẹ kan. Mẹ ta gu wẹ, mẹ gualọ forgiveness, ọ gha vbe I kan mwẹ kan ye Sharon, ọ khian forgive wẹ. Obọ a de Dubai. Obọ a wa da. Ivie. Ọ ghi kan mwẹ kan ni khian na ya forgive you, ọ forgive, ọ forgive me, ọ bi mẹ a. Ovbi ẹvbo a rrie, ovbi ẹvbo da Ivie, wẹ vbe a wan yan. Wẹ vbe na ya. Ivie na forgive me, vbe a wẹ. Ivie wa vbe mu picture, Ivie wa vbe mu ladian, Ivie nu ẹ ma. Ọtẹn ebe wẹ a do tọ ni, dọni wẹ a do ta ma na, emwi ọ vbe a ta na, dọni wẹ a do ta, wẹ worry me, a wẹ egbe vbe suẹn ni a kherhe. Ne da do wa ba ẹ. Wa vbe a mu ogun gbe the boy, wa vbe a mu gbe mẹ, mẹ vbe a mu gbe uwa. Ivie, ẹ i dẹgbe wẹ, my sister, ẹ i dẹgbe wẹ, ma understand. Ẹwẹ, ne uwẹ na yan phone mẹ ni mo, wo kie platform mẹ, u tama mẹ wẹ ne I dẹgbe wẹ. Okay, mu ẹbọ kpẹ sa, ma tama mu dẹgbe, mu ẹbọ kpẹ. Ivie, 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 una onu ẹpe. Wa ta wẹ, ọ ni a ghi tama na, ọ ni ya gbera nẹ. Ọ ni ya gbera nẹ. Ọ ni ya gbera nẹ, then you are not bringing it back. Ivie dẹgbe wẹ, you think you have any right to come tell me at the same time you get her? Ivie, do aja wẹ, wẹ ọkpa ma da wẹ ji wẹ wẹ. How many times you want to do it now? Then why you not bringing the whole thing back? It's very wrong because it's not what we agree. Okay, no, so who you are giving me one book with your shadow, no, so. Okay, okay. Because wa wẹ egbe mu nene mi rre nia. Ọmọ na kpare sun yọ. Ọmọ na kpare sun yọ. This, no matter what, why you are Iye Sharon forgive you, mama forgive you. Why you can't ever? Imẹ gualọ forgiveness for Iye Sharon, abi Iye Sharon mẹ ne Sharon ye rọbi ye rọba kuma ma wi mẹ no mẹ. Everybody mute. Everybody mute. Rọbi ye ye nọ, but iye wa vbe nọ, yo bu wẹ. Everybody mute. Everybody mute. Everybody mute. Madam Agumagua, Lady Gold, abi Lady. Yes, come mama, come, je wa be wa, wa bota. Ẹmwẹ ne ọ ma ta fi egbe ni a vbiẹ ke. Ivie. Wẹ nọ, Sister Ivie vbe mudia nẹ. Ọ vbe si ẹzọ ba na wa wi. Ivie mudia nẹ, ogboli ghi gbe, madam. Kọ mama. Kọ ma. Kọ je. Ẹmwẹ ne uwa ta, ọ kakabọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ kakabọ. So, I ma la emwi na na dẹ, this is my first time. I ma la ọdẹ because matter na, I kakabọ wa like ne uwa ya ta na. Wa wẹ sẹ, wa ni vbe rre side Iye Sharon because ovbi Ẹdo ma ya hin. Ẹdo wẹ, ovbi Ẹdo, ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da. Vbe ọ rhirhi a ye hẹ? Iye ọmọ ma ya hin. Ọhọn emwa ma vbe, ọhọn emwa eso vbe rre uwu emwa na ne ọ ma he biẹ, but wa gie ima ro ẹre, wa akhuẹ. Osanobua la wo ne gie ima zẹ iran ọmọ vbe ekẹn. Isẹ o, isẹ, isẹ. Vbe ọ khian ye hẹ? So wa la wo wo, iye this lady, obalọ, o woman ni, let me tell you guys the truth. Okhuo ne ọ ye vbe ọka na rrie ye ọkpẹn rẹn present na. But emwa ni bun ma rẹn, ọka na rrie ye ọkpẹn rẹn egbe yọn. Because okhuo ne ọ gha mu, okhuo ne ọ dobọ gha hanmwa, ọ na miscarriage, ọ ye balọ. A wa, a ma wẹ ọmọ ne ọ mudia iran wẹ ye vbe iviẹn eva. Wa la wo wo ivbi Ẹdo. Ẹmwẹ Sharon na is like, ọ kakabọ do a balọ mwẹ kakabọ wẹ, ah, vbe a na miẹn emwi a wa so. Me, I was even shocked when they never did, but yeah, now. Eri mẹ je, ọ vbe shock me. I was shocked. The woman was supposed to quit the whole thing immediately. Ovbi Udo ne ukpẹ, la wo wo ye, ọtẹn mwẹ ọ khin, u understand, ovbi Udo khin. So, when we turn her, so wa la wo wo. Sharon, she's too, I feel say she's a young lady. Ne matter gha wa rre media for a year. Ẹfo. A ma ghi hẹ wẹ, a ma ghi mu ye otọ. Is it, I don't really know. Is it because of a view or because of, I don't really understand. Ena ma te wẹ ne rhọkpa na. Wa gi ma fi ni ye ọmọ ni. Because ẹtin ne ima khian rhie ne okhuo ni, ọ khian ya, again na nọ late na, ọ sẹ mọ a ye otọ. Wa la wo wo, because Ẹdo, imẹ vbene ya put ẹre, nene ọdafẹn ẹre, because I gha rre life vbe, I gha rre life erivie eva vbe nodẹ, vbe ọ gha interview the guy. Ibude ọkpa ni a vbe rhie the guy. A si ovbi rre igbo wa ra, again, erha rhọkpa rhọkpa. Okay. Go to your baby mama mama, let me put it like that. The family. Iye la, u mwẹ eke ne u khu mwẹ rrie ye. U mwẹ eke ne u khu mwẹ rrie, gelegele ọ rre uwa khara okhuo ni nẹ, de ne ọ khara Ẹdo khin, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo sese ese khin, ọ ra khara ghẹ nẹ, emọ rre evba ni nẹ. Ekọkpẹrọ ne u lẹ rrie, ekọkpẹrọ ne a na ta lọ, ne irẹn wẹ, fine, ebo ẹni, ọmwa ne ọ guan o, really, because vbene I ya danmwehọ ẹmwẹ nodẹ, ọmwa ne ọ guan vberriọ ni, and ọmwa ne ọ vbe like media. My brother, u gha rẹn ẹmwẹ ne ima ta na, or any of your people na rẹn ẹmwẹ ne ima ta na, just go to Mama Sharon. I don't, I know who I rre kpokpa, but keep on calling him. Keep on calling him be the sake of your children. Ẹ na use violence, u violence help vbe nena rhọkpa rhọkpa. Ẹ help. U gha ru ne u rẹn ni wuẹ. Keep on calling that lady, je la wo wo. Ovbi Ẹdo ma ya khin, Ẹdo wa ye obọ gbere, ikpia bi sisẹ na gha kuku gbe nẹ, orhiọn must rrie otọ. Iye la wo wo, u mwẹ eke ne u khu mwẹ rrie ye ẹmwẹ ne I yo gie. La wo wo ye. Ẹdo kparọ, Osanobua do mudia ke orhiọn do rrie otọ. Ọ wẹ hẹn emwi ne u ru ọba lọ mwẹ ye irẹn, vbene ọ gelegele. Okhuo ni ẹ, Osanobua ma yan nọ rhie ẹvbo rre ikpakpa. I ma ru evba o, I ma yan rhọkpa rhọkpa. I can swear, I ma la media dẹ, but I wa watch, I wa la life, I ma ri odukhun dẹdẹdẹdẹ. But I ma to wa na, at least, we give money, ọ vbe forgive the boy well, because ẹ vbe the boy. Ma understand, ọ vbe si ẹkẹ, ọ vbe be all the time. Sister Ivie, Sister Ivie. Wa gie a ba mẹ. Sister Ivie mudia. Because my sister Adamio, me ma understand it. You no fit forgive am. Wetin the boy, okay, well, say the boy, one way who said, I said he forgive him. Okay, okay, wa mudia, wa mudia, wa ya mudia. Wetin the boy do? Ivie, Ivie, Ivie mudia, wa ya mute, wa ya mute. Ebo ọkpa gbẹn ye emwa na. Ọ wẹ, where is the family of the boy? Ẹhẹn. Okay, 59. I ka tẹmwẹ na si danmwehọ. I na wu gbe vbe a ghi miẹn wẹ ọ wẹ irẹn tie Iye Sharon, Iye Sharon emu efun. Ẹmwẹ ye a, ọ mwẹ, did the mother call? No. Ẹmwẹ ra, did the father call? No. Ẹmwẹ siblings a, did they call? No. So a boy na kpa call. That means the family did not need Sharon. Ama iwe mo no be need. Ọmwa ne ọ ya kpolo boy any day na ni a nọ do guan. Or Uyi, Izzy Omoruyi. Ati guẹguẹguẹ. Ẹhẹn. Ati guẹguẹguẹ nọ. Ni ọ ya si boy any day. Yo, iran wẹ ya khama the boy, you go go so, so, so place. You go go so, so, so place. U gha ta vbe unu akha. A ta vbe unu akha. You think say easy? U gha second blessing CEO. U gha rhie visa ne ọmọ na hand over ne government hand over ni ye nẹ. Uwẹ wẹ easy vberriọ. Emwa ni na dobọ ye vbe la ẹvbo na through Iye Sharon. Ọ na gele ẹtin. Ọ vbe a rhie evba ke cancel emwi ya, ke do transfer emwi ya nẹ. Erriọ nọ. Abi wa wẹ te ọ wa easy vberriọ? Then easy, okay. You think say easy? Easy make you marry, make you born na. Mẹ you born, uwẹ na, uwẹ vbene ọ rhiẹnrhiẹn, vbene ọ rhia, ọ, uwẹ Mummy, ẹ i tọ ni, mummy, ẹ i ta vberriọ ni, because ẹmwẹ na na ta na, eh. I gu ẹguan vberriọ. Wa ma ni, wa ma ni si ta wẹ, wa yo wọn ma mọ ma ya. A best friend. Wẹ tọgọ mẹ nẹ, wẹ tọgọ mẹ nẹ, ya tọgọ mẹ nẹ, u tọ wẹ. Ya tọgọ mẹ nẹ, u tọ wẹ. U ma understand. Okay, now. Mama, mama, la gu Ivie nene bu ẹguan rẹn ẹdẹ a. Ọ ma rẹn ẹdẹ a. Sister, iran gu wẹ gi mẹ a, okhu Ivie, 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 Ivie. Mọ Sharon a, wẹ suẹn ne Sharon. Wẹ ye ne Sharon go. Ọ ma wẹ ne uwa mu ya vbe duhun. La wo wẹ suẹn ni mẹ, ẹ suẹn ni mẹ yọ la, la wo wo. Vbene uwẹ vbe tọ uwẹ, vbe mẹ vbe tọ ghi mẹ. Ọ ma wẹ wa mu ya vbe duhun. I suẹn ni wẹ la wo wo, a ye ne Sharon go kọ. Ivie, Ivie, wa wọ rẹ okhu Ivie, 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 Ivie. The thing, ọ̀rọ̀ yẹn ṣẹlẹ̀, wẹ na Ivie, wẹ kue ne wa vbe guan, that is why. Nobody, wa i gha guan for hatred. Ebe boy na vbe ye Sharon. Ọna hatred, ẹ ma ta ma ta. Ẹnu wa wa vbe ọghọ ma vbe yu wẹ. Eva mudia nẹ ye, wa hia bota, wa hia bota. Ẹmwẹ ghi khian ghi ma o. Isẹ o. Ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da, vbene ọ rhirhi a ye hẹ, e Sharon, I ma rẹn ẹdẹ, I ma miẹn ẹdẹ. E television, most of us na vbe rẹn, na rẹn. Ọ ta khian nọ. E boy na ne ọ ghi ladian do guan ẹdẹ nẹ na after 1 year. Vbe ọ ye kẹghẹ a dee? Iye ka guan kẹdẹ a da. Ọmọ ka rhie wẹ na do guan na, ọmọ uyi wẹ, uzi ọmọ uyi wẹ iran mu a die ẹvbo ebo ya gie odẹ ma vbene ọ ya la ẹre ne ọ do gie. Italẹ mwẹ rọ ni, imẹ wẹ ne imẹ nọ. Ẹmwẹ nọ ni ya sunu mọ. Ẹghẹ ne the first one, Sharon na da wu na na police. A wẹ ne na gbe viẹ. Mudia nia, iran na kpolo vbiẹ rẹ khian. A uwa ya. Vbene ya police. Iwe gẹrẹ guan na Ivie. Wẹ gẹrẹ guan. Lahọ, ewe vbe boy na ye, what is the full story? Ọkọ ya ma si the boy family. Wa tẹrẹ the boy ni wa rhie ni zi. Ima ni zi uwa ye. A deghe boy na. Ọ ma gbe uwa mọ yu wa, ne uwa sẹ ni zi a, ne uwa tẹmwẹ the boy. Vbe the boy a ye kẹdẹ. Zi ya ro vbe ye Sharon ni wẹ like ẹ. Ye boy. Kobe ne the first one ya sunu, mẹ ma mi zi la dia kẹdẹ a do do ro vbe ye Sharon. Wa fi ẹmwẹ wẹ na dẹ, isi na dẹ, na dẹ, Mama Joy ladian khian guan, wa gie guan, wa gie guan. Mama Joy, Mama Joy mudia. Mama Favour, isi ladian no dẹ. Enogie ọtiẹn, Enogie ọtiẹn, Enogie ọtiẹn na wẹ interview. Ọ na wa aro ni ye Sharon ne wa ta na. Mudia nẹ a. Social media na. Ọkpẹ ni wẹ kevbe rhovbiẹ, ọkpẹ ni isi kevbe rhovbiẹ, at least guẹ guẹ guẹ. So, ọkpẹ ni kevbe rhovbiẹ. Mẹ khian ye rhunmwuda owa ọmwa mu ọmwa guan, but ẹmwata ne uwẹ mwẹ, ẹmwata ya bu ẹdo. Yes. Ọgbọ ni zi ladian mu ẹbọ gbe iye Sharon, mẹ vbe a rre platform ni. So, dọmwa ne ọ kha wẹ izi ma mu ẹbọ gba ọghe so. Wa wọ mẹ tẹ mẹ. All right. Ma wọ ọgba rre platform ni. Ẹdẹ ne ọ ladian gbe iye, wẹ unu gba ni ma ke rinmwian vbe uwu WhatsApp nẹ do tie ẹbọ na, rinmwian fo ne ọ ladian do tie ẹbọ nẹ. Ọ wẹ vbene rhunmwuda ẹ tie ẹbọ ni yi, ọ wẹ ne khian mu ẹbọ gbe. Ẹdẹ ne ọ ladian ma hia ma peace yọ ẹre. Because ẹghẹ ne a ya si ẹvbo, ẹghẹ ne a ya si ẹvbo, wẹ ma rre, u ma rre ẹsa di zi. Ivie, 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 wẹ tuorre. Ọmọ ẹ ma rẹn yan, wẹ bi mẹ tọ ghi mẹ, wẹ vbe tọ wẹ. Sisi zi ọmọ uji ọsi uwẹ nọ. But ọmọ uji ọmọ na si ore. Ati gbẹ ti nọ kẹ nọ rọ ghẹ, abiyan ni dole kọ kọ viọ, ọsi ore vbe nọ, ọmọ ti gbẹgbẹgbẹ. Emwi udu khian gbe ẹbọ ni, emwi udu khian gbe ẹbọ ni, ẹbọ ni ẹ te ni ye Sharon, u rhie rhie, u mu iye rhie. Ladian ye ẹbọ, ẹbọ na nọ wa mu ẹbọ gbọ na, wa vbe picture wa viọ kiri ẹba ugele mọ. Emwi udu khian gbe ẹbọ ni. Ọsùn ma wẹ emwi rọkpa, ma, ẹzọ na ma gbe. Emwi udu khian gbe. Ọsẹ social media, okhuo na ni gele mọ. Ida wa do ni ne social media, ọsẹ de no ma no ma wẹ ma ka ya o. Ena video presenter nọ. Ọna Blessing Antwerp. Wa deba ẹre. Ọ gha viọ obọ nuẹn, Esther Ivie, uwẹ wẹ. Joy, la wo wo jo asabọ, ghe, imẹ de vbe da mẹ, okue ti wẹ. Because ẹ khian do a rre emwa na do a mu ẹbọ gbe Osadiaye, presenter nọ, he has every right to talk, to talk. Uwẹ ni ẹvbo khian gbe, ẹ na wẹ mu ẹbọ gbe. Okay. But you dey mu ẹbọ gbe the woman, the girl, the boy, go wẹ. Iran te tie ẹbọ nẹ o, ọ vbe gie emwi o. Ọ vbe gie emwi o. Ọ vbe gie emwi o. Respect ekpọ ma vbe social media. Wa vbe tie na vbe tie, wa vbe tie na vbe tie. Wa mẹ dia. Madam, iran wẹ madam wa mudia. Wa i tie ẹbọ nẹ ni presenter vbe emwa na. Vbọsiẹ ne I na ta ne iran do rre ovbi ẹmwẹ. Wẹ vbe evba ni ọ viẹ ne kọkọ. Ẹ tẹ ẹbọ ne ọ khian ru mwẹ o, ẹ tẹ ẹbọ ne iran tie mẹ khian ru mwẹ emwi ne ọ ru mwẹ. Nonsensical boy. Wa ghẹ tie ẹbọ ne iran rhọkpa vbe emwa na. Respect egbọ ma khian ne ọ wan ẹnẹ. A guan ni ra. Ivie tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa, wa tie ẹbọ ne ọmwa, I wa mu wẹ tuorre zai. Ma hia guan nẹ nia, emwi nia. Mummy, I ma rẹn emwi rhọkpa. Dua, dua, I don't give a damn. I ma tie ẹbọ nẹ, I ma vbe tie ẹbọ ne ọmwa rhọkpa, but ma nia vbe mu ẹbọ gbe, ẹbọ ẹre ni rẹ. Ọmwa ma mu ẹbọ gbe, mu ẹbọ gbe, mu ẹbọ gbe. Emwi dan ru na, I na mu ẹbọ ne Sharon. Sharon na mu ẹre nọ, na mu ẹre nọ. Mẹ biẹ ọmọ Filokua yeye. Iye Sharon ọmọ rẹ biẹ ọmọ Filokua. Ọ na si ẹvbo ni ẹ ghi wu. Ọ na viẹ ni viẹ ni ẹ. Ọ na viẹ ọkẹgbẹ. Ọmọ gbẹlẹ kọ ọmọ ya koko mọ. Ọmọ gbẹlẹ kọ ọmọ ya koko mọ. Ọmọ kọlọ, ikpe ọmọ ya kọlọ wẹ nọ, nọ sile mọ kua. Ni iye Sharon. Okhuo ye gbẹ wa gba nọ nọ. Ọ khin sa ẹvbo, ọ khin guguru, ọ khin ẹvbo, ọ khin guguru akana. Sweetie, sweetie, ọ khin guguru akana. Okpia na ne uwẹ mu ẹbọ gbe na, de emwi ne ọ ru wẹ ne uwẹ na mu ẹbọ gbe, e crime ne ọ wu okhuo, okpia mu ẹko ne okhuo. Imẹ ghi nọ wẹ ọta. The crime, de ni ye Sharon ru wẹ. De ni ye Sharon ru wẹ, ne uwẹ na tie ẹbọ nẹ, tie ẹbọ nẹ, tie ẹbọ nẹ. Okay, okpia do vbe a khe ni ye Sharon. Mẹ gbe bọ na bọ na, wẹ a gbinna ne bọ ni. Kugbe ko wẹ ka jẹ ne bi nọ. You understand? Wẹ ka jẹ ne bi nọ. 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 Ọmọ ka jẹ ne. Enu to wẹ you disturb me about their nickname. But when you were social media na, that don't mean I respect it, but Imẹ nọ wẹ, I na wẹ, I na nọ ọta. I na wẹ, u vbe suẹn mu ẹbọ gbe bọ ẹre na, emwi okhuo gbe ẹre. Imẹ na nọ wẹ, I na wẹ crime nua. I na wẹ crime nua, okpia mu ẹko ne okhuo. Ọ do crime nua. Okay, crime nọ wẹ ni khian. I na wẹ ẹko ne okhuo. Ẹyẹ ne ọ ta ẹdẹ ye ne uwẹ fi ọsẹ ye na. Ẹmwata mẹ wa ta, wẹ mẹ wa gele na. You never know me. I know ne bi na. Ni mẹ ti mu je ni mẹ. You think I get time for all this work we wanna dey do? We have to run work, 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 work. Wa gue gue. Wa gue gue. Mẹ bẹghe. A i na sa jẹ ne wo biẹ pẹti bọ. Ne ọ ta ju vbe toilet. Ne uwẹ do gbe na na. Ọ ma kan wẹ, la video presenter mẹ hiẹ, mẹ ghe ma ya gbe. Ọ ma kan wẹ. Ọ ma kan wẹ, vbene ọ to ata yi na. Ne uwẹ na tie ọ ye ẹgia, uwẹ sọ ẹvbo do ẹgi viọ. Imẹ nọ. Ẹni na ti wa ẹnọ ni, a mọ tẹ ra, ẹni na ti wa ẹnọ. Wọ́n tó, wọ́n na tẹ mẹ na ghe nọ wa ẹwẹ a. Ẹni na ti wa ẹnọ. Uwa vbe mwẹ saga ye karo ni uwẹ dia, uwẹ na tie ọ ye ẹgi na. Wẹ ya tie ọ ye ẹgi na platform, wẹ ya tie ẹbọ nẹ. Osabe ya ẹwẹ platform, ọ do fi kpẹ gi ye mẹ. Wọ mu ẹmwẹ ya tie ẹbọ na. Wẹ platform wẹ. Okua ti guẹguẹguẹ, ti guẹguẹguẹ. Ti guẹguẹguẹ. Dọmọ nọ i guẹguẹ nene mẹ na, u guẹguẹguẹ. I ma tie ẹbọ nuẹn, I ma tie ẹbọ nuẹn, but u gha tie ẹbọ mẹ, I ma tie mẹ ni, ẹ tie ẹbọ nuẹn. Vbe just ẹbọ ta ẹbọ, vbene wa ya la dukhu, ọ gha guẹ, I ma wo nu dukhu na, I ma rọ yọ. Devil di mẹ wa na la dukhu, e problem rọ, I ghe kpẹsẹ nọ, I gbe kpokpo. Osanobua nẹ vba. Owa ni wa kpokpẹ ba, ẹ ma ya nọ ye wẹ bo ya, ẹ ti do wa, ẹ ti do wa nọ ghi na na kpokpẹ ba ya, owa ni wa gbọvẹ ba, wa gbọvẹ ba. Avbe emwi ukhuọ. Ẹgbẹ nọ. Wa mu ẹzọ ye otọ, ma mu ẹzọ ye otọ ye. Tade na ina jọba na do aro vbe iye mẹ, wẹ ta wu ko ti o, o ye ko ọkọ ma. Wẹ gie ọmwa rrie guan, ẹzọ, wẹ wa ye ẹzọ ni ya wa, wa kọ de. Wẹ wa guọ mwẹ. Ye boy, moderator ne uwẹ mu imẹ ya, ẹ ti mute ọmwa. Wẹ hia ne ọ gha re fu. Vbene a guan na. Okay, ọ wẹ iran wẹ ni bọ for four men. Okay, a ta sin. Ọmwa gbe imọ da sita. Ima ẹ o, ima ba ni. Okay, ototọ na, ẹ ma ta nọ. Okay. Mama Blessing. Ẹni, ovbi wẹ gu ẹvbo owa ta. I wa ma gbẹn ototọ, ọghe ikpia ne ọ biẹ na. Ukpọn na wa ni ototọ. Okay, hey, wẹ reply ọmwa ni, imẹ tie ẹre nuẹ. Imẹ tie ẹre nuẹ, u reply. Mama Blessing. Mama, ọ ghi ka vbe UK, ẹ wa vbe gbe vbe UK ba. Mẹ wa je school, avbe nọ vbe UK ya de okay. Ẹ kpokpo mi je vbe ghẹ. Ẹ wẹ vbọ. Iye wẹ hold on. Iye, a ma na iye wa. Avbe emwa ni ma do oke ni ra, ene nọ do ya ru camouflage, ni ma do wa ni a wi a do wa. Wa gu wẹ fi ogbo wa. Wa gu wẹ fi ogbo wa. Ni ma do wa, wa rẹ ta rọ yi. Ẹ wa gu wẹ fi ogbo wa. Ni wẹ ya la ni UK da do wa, ni wẹ ya de ni. Ni wẹ ya fi ẹni agbo wu ma do wa. Iwu do wa. Ni ma do wa cash, ni ma do oke ni UK. Hold on, mama, hold on. Mama, ọ vbe iye mwẹ wa do wa cash, ne uwẹ dẹ. Ema ẹyẹ, avbe emwa ni ma do wa cash, iran wẹ ne uwẹ dẹ vbe ọba ta. Ema ẹyẹ, UK ma ma je. Ne uwẹ dẹ vbo. Uwẹ a wa je na, uwẹ a je. Uwẹ a do fu kpẹdẹ. Ọ vbe iye mwẹ wẹ ne uwẹ vbe dẹ a. Mẹ ma do ni ma do cash. Uwẹ Monica to gu wa. Sister Sweet. Hold on, wa hold on. Sister Sweet. Eba. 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 Ẹ o, gie do le egbe mwẹ ya fi ukpẹ gie ovbi iye mwẹ, ne u ghe ne ẹ ya gbuẹ. Eba, eba, mu. Irene, wa mudia, wa mudia, wa mudia. Wa fi ukpẹ gie ovbi iye mwẹ, a wa bẹ yua. Ya wẹ platform wa, wa bẹ yua, u de na ghẹ wẹ si. I vbe kpa mu ẹmwẹ yua o. Ọta ọmọ UK ne ọ ma de okay. Ma vbe uwẹ guan, ya fi ukpẹ gie ovbi iye mwẹ, uwẹ Monica to gbe wa gba wa gbe. Tọba nọ bi ọba to la mo guan, you mad. David, no give me sorry, Monica vbe wẹ. What's your Monica vbe wẹ? Emwi ọtẹ, emwi ne ọ bọ wa vbe UK, ne ọ ma, ọni igbọvo ne ọ vbe uwẹ gbe, wẹ wa viẹ nian, ovbi iye mwẹ obọ wa na dọ cash, wẹ wa sọ, asọ. Ye boy, wẹ mu ẹmwẹ Monica rre vbe uwẹ. Idiot fellow. Ọni ma, ọmwa ne ọ gha te mwẹ ne ma. Ye, I ma ladian ye gha kpẹlẹ uwa kugbe, a gha ọtiọnrẹn khin, uwẹ to, ovbi iye mwẹ a gbuẹ, a yi gọ ọkhọ nọ na mẹ yu ọnu. Wa ohuo. Okay, wu wa na imi obẹ miẹn vbe. Hello, Ivie. Ivie, dọmwa nọ suẹn ne Monica yọ. Mummy, davbiọ, emwi ne ọ sunu, ma na guan. Ma i gha guan, ya vbe to ghe emwa na nian, emwa i mwẹ emwa na o. So, ọmwa na gbẹn ye ototọ, ọmwa na wẹ a, this Ellie, she born for four men. I na wẹ a, Sister Ellie, I na wẹ Ellie, I na wẹ ikpia ne ọ biẹ na, ẹmwata nọ, wa ta, I na wẹ a, wẹ kuẹn, I na wẹ comment section ya gbẹn ye, wẹ lele ọmwa ni ya gie, maybe na another person wey still know you or person wey no still know you, I no know. Ẹmwẹ na ta vberriọ nọ, ọ khin ta, ọ wẹ ne irẹn tama, ọ wẹ UK irẹn ye, I na wẹ ọnii a ta na. Ẹ i mọ time wẹ. Ọ ma gbẹn ye comment section, imẹ ghi time wẹ na. So wẹ reply ọmwa ni, de ẹmwata nọ, dọtọ do ba wẹ oghe emwa na or not. Ẹmwẹ na I tama vberriọ ni, mẹ ghi ta vberriọ ni. Ọ wẹ UK yẹn na wẹ, ọ ghe UK a ta na wẹ. Ẹmwẹ eso vbe UK ne ọ ma de okay. Ọ ghi ta wẹ, ọ wẹ usun yẹn, ọ wẹ usun emwa ne ọ vbe UK ne ọ de okay yẹn. Yẹn ma ye vbe na ghe emwa ne ọ do aro fake house. Ne ọ ma do owa, ne ọ wẹ iran dẹ. Irẹn gha i mu ima ladian vbe social media na, avbe iran ni ma do owa ne iran wẹ iran dẹ, ọ na suẹn ita mẹ ke ne ọ guan vbe rhunmwuda mẹ ọmọmọ social media ni mẹ ke wẹ presenter na, ma eso mẹ kue de telephone. You understand me? Mẹ ke ne ọ guan vbe, ọ fi ukpẹ ghe odọ yẹn na wẹ a, de ne ọ ghi kan ẹki e fake life. Avbe emwa ni vbe UK ni do ladian vbe social media wẹ iran do owa, vbe ne iran ma na do owa. Ima wa rẹn, iran ma ladian, ima do gbin, iran ma do disgrace, na wẹ la khian vbe odọ ni. Emwa ni mẹ na ta wẹ a, ma vbe uwẹ guan. Mẹ ma rẹn ovbi uwẹ nian. Wẹ a lẹ gu mẹ do fi ukpẹ ye ovbi iye mẹ. Ọ wẹ ne ima do owa cash ne iran, ne ọ wẹ iran do owa cash. Wẹ iran do owa cash, ẹhẹn, na ke vbe social media. Eja. Ovbi iye mẹ wẹ khin do fi unu kpẹ gie na. Wẹ vbe do si ọnii vbe emwi ne ima ta na. Abi na rhie emwa na ya. Ah, I just tire. Okay, wa gele miẹn mwẹ, I gele miẹn boya la, wẹ la video, wa te wẹ ma vbe ovbi iye mwẹ. Ovbi, I love her with everything. Ya gbuẹ, I ma gbua. You dey craze. You can't tell me you don't want respect for my sister, you mad. Ah! Ye boy, ọmwa ne ọ gbẹn message, Sister Eva. Okhuo ne ọ gha ro buku, how long have you known her? In person, facing me, see you. I can't remember, ọkpẹ ni sha. How many years, New York? Yeah, maybe 12 years ago. Okay. Okhuo ni Belgium ka ye. Ọ ma dan, okhuo ọba nọ, ovbi ẹre, ọ mwẹ ye ni wan nẹ, ejọ ẹre wan nẹ. Wa dia use ne egbe somehow, wa tell me, wa gha ye ẹzọ wẹ all the time. No for this show. Insult. Ye boy, okhuo ni a diọn wẹ, okhuo ne ọ gha guan ba. Yes. Nọ wan nọ, nọ wan nọ. Ejọ ẹre wan nẹ vbe Nigeria. Iran, ovbi iye ke a die ẹvbo. Ọ ma biẹ ne ọ dee nọ, ọmwa ne ọ gbe message ni ye evba họn oghokhin. My sister Joy, ma bẹghe ne ọ ya rre ba, since nọ wan nọ, ọ guan vbe na nọ, ọ ka wa rre. Ma vbe Osadie ma ku, but I na wẹ do a tie oyi vbe platform ye vbe Osadie vbe, wẹ vbe ma ni vbe do ẹ give you. I still, I no even insult am, wa ya vbe ma na, ma tie ma na o. Wa tie ma ta. Ẹkẹ ne ọ rre do nọ do vbiẹ gie ovbi iye mwẹ. Ivie, wa gie ọmwa vbe guan nẹ ivie, wẹ wa ya khin ọghe ọmwa vbe ehe ne ma ta wa gia fo. Ma wa da kẹ tọ ma wa yi vbọrre, ọnii ọ sunu mẹ na. Wa wa gui gui. Ẹmwẹ ne imẹ do nọ, lahọ wa gui o, imẹ a ye tọ ghi mẹ. Ebo ẹre ni o. Ẹghẹ ne Sharon na was, ọ contact ye, was he active in their life? How was it? De emwi ne ọ sunu ne mama na dẹdẹ rẹn ẹmwẹ ne ẹkpo ma rrie a dee. What happened? Ọ contact ye Sharon, iran vbe Sharon gha rrọọ ke do wua. Ọnii iran wẹ vbe ọ ghi wu nẹ na, ọ ghi rẹn te iye Sharon ke ẹdẹrriọ a dee ne irẹn tuẹ ọmọ, ọ wẹ mu ekọ irẹn. Okay, ẹzọ ni a wẹ ya, ẹzọ ni a wẹ, that is ẹzọ emwi ne iran wẹ do ta vbe platform, platform vbe ba iran wẹ ọre na guan. Ọ gha titi kẹkẹ vbe ọ vbe nogie. Iran giagia, iran vbe giagia lele Facebook nẹ sef, iran vbe ma. Okay, now, iye ẹvbo, erha ẹvbo, etiọnrẹn ẹvbo. Okay. Ebo ẹre ni, ọ keghi vbe ọvbokhan vbene imẹ ya miẹn picture ni nodẹ. Vbene imẹ ye o, a na wẹ ne imẹ rhie age ne ovbi ọkhan ni 25 years imẹ khian rhie nẹ. Erha imẹ ye o, erha imẹ wa. Okay, now, for example, wa ghẹ gui. Erha vbe iye ẹvbo, eni wẹn ne ọ rrọọ ẹgbẹe ẹvbo, emwi ne ọ sunu da na, irẹn ma vbe tama egbe ọre. Abi iye ma rẹn Sharon, abi etiọnrẹn ma rẹn. Iran wẹ iran wa rẹn o, iran wẹ iye ẹvbo ọtiọnrẹn ye the burial. My sister, iran wẹ even ọtiọnrẹn ne ọ diọn ye the burial. Ẹhẹn. Ẹ kevbe iye. Okay, vbene iran ghi yo ni, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ma khian, abi ovbi ẹvbo vbe nọ, ovbi Ẹdo nọ. Ovbi ẹsẹse sẹ iran wọ khin ma họn. Ehe, okay, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, vbene irẹn ghi yo ni, since irẹn ma ọvbokhan irẹn khin, etiọnrẹn ni vbe wan, emwa ni vbe wan sẹ vbe ẹgbẹ, they will now try to, not the boy, the mother of that boy, the father, the uncles and the auntie. Ebo ẹre ni ma rẹn. Ọ gbe ba 25 nẹ. Wa hold on. Ebo ẹre ni ma rẹn. Ivie wẹ do nu straight ẹse. Mudia, mudia. Ẹni, ọ ma rẹn wan sẹ vberriọ, ni ẹmwẹ ne ẹgbẹ. Ivie ovbi uwẹ ne ọ diọn ma wẹ osọ ni. Wa ya, wa vbiẹ 16 nẹ kherriọ. Ivie, you very cause trouble. You very cause trouble. Wa gia ẹko tie ẹmwẹ na, ami. Ọghe ogie ba ivbe ye na. Okhuo 25 years, a boy. Okay, now, mẹ ma blame boy ẹni, ẹgbọ ẹre mẹ blame. Ẹgbọ ọ khẹke ne ọ mu. Fever, ja, fever. Ọ ya nẹ ọta, ne iran te iye Sharon tie ẹgbe iye, ẹgbe rre Sharon wẹ, vbe iran khian ghi ya miẹn emọ ẹre. Exactly, make dem do am for inside house. Ọmọ ẹre, Mama Mesa. Social media, na social media have never settled any matter. Ebo ẹre na, ebo ẹre na vbe kherhe egbe, emwa ni vbe rre ẹgbẹ ọre, iran vbe wegbe, iran wa ru vberriọ, ọ ma de yọ. E family ọ wa fuck up. Ọ khẹke ne iran te contact iye Sharon. But ena vbe ta na, ena vbe ta na, my sister. I vbe vba, I wa vbe ya miẹn ke, mo da understand vbene ọ ta ye. Ugbẹn so, ma rhọkpa rre evba ni. A i vbe rẹn inu ima, vbe ima ya rre emwa na na. De e family ọghe iran. Ọghe the boy vbe try contact iye Sharon. Nobody knows. Ugbẹn so iran vbe contact ẹre o. So na wa, u ma understand, wa ta wẹ, ọ ma, ne iran ya settle ẹre wa. Iguẹ yẹn khian ye. Ugbẹn so iran vbe contact ẹre nẹ. Irẹn fi ẹkun. Ugbẹn so iye Sharon ye mu wẹ. Iran vbe Sharon, Sharon ghi rọ nia. Mama, Ivie, ọmọ nọ kuo ni je te ye. Ọma wa ghẹ ru. Ọkọ, Mama Joy, emwi ne imẹ ta. As far as wẹ boy ni, vbe izi ọgba 5 and 6, a boy ni no dey contact iye ovbi ọkhan na, no. Okay, vbe ima ya ẹghẹ boy ni vbe izi ọgba 5 and 6, wa agree o. E boy ni tama. Mama, vbene imẹ Sister Joy, wa like, u ma ta uwa vbe izi egbe gui, vbene u ya nọ ta nọ, Osanobua deba. Ẹ o, ima, because a ma nunu ọmwa na, bi ya mu ẹbọ. Wa gu mẹ te the reason. Wa gu mẹ te the reason. Wa gu mẹ te the reason. Wa mudia. Wa gu mẹ te the reason ni good time. After 20, go and na wẹ for the whole platform. A platform na ghi na mu ẹbọ gbe iye Sharon na, na saga okhuo ni yangha yangha, evba na ya kọ. And a platform ni, a platform is still ka kọ. Iran wa ọ gha titi ọna ka kọ. Ẹ vbe ọni, ugbẹn so, wẹ vbe a platform ni, a platform is still, mudia nẹ vie. After what he call nẹ, after what he call nẹ, according to emwa ni ghẹ, emwa ma ghẹ o. Iran wọ na, is, de vbe enogie iran wọ je vbe gbe call Izzy. After the boy ni call nẹ, I ma ghẹ o, wa rẹn vbene I ya ta ẹre na, iran wa ke do ro miẹn nẹ. Ẹhẹn. Dẹ ẹmwata nọ, dẹ ẹmwata, but iran fi ẹmwẹ wẹ vbe egbe vbe nene social media. Social media, ẹhẹn. Iran na. Ọsẹsẹ vbe, ma understand, dem no say khin vbe family, ọ ma wẹ ẹgbẹ ọ wẹ agbe, wa wẹ ni si vbe ẹbọ. Ẹ wẹ, ma tama wẹ na ẹ ta. My sister. Wẹ nọ hẹ wẹ. Busy ma. Wẹ nọ hẹ. Because I na ta wẹ easy, easy. Even Sharon vbe a rre agbọn, agbọn nọ ghẹ emwi. Iran vbe iye ma vbe a ku. Okay, Izzy ọ vbe mu ọtiẹn ne okpia. Iran vbe iye vbe ovbi ne okpia vbe ku. Ọ ma ghe mẹ, iye iran nọ, ọ viọ iran rrie ẹvbo ebo, ọ ma gbele iran. Ẹhẹn, so, wa i ya gualọ ọmwa vbe evbu uwẹ ẹbọ na? Okay, Izzy ladian, Izzy ladian, ọ do wẹ part 1, wẹ part 2, wa wẹ part 1, wẹ part 2. A gha zẹ ba ma, ẹ ta zẹ. Vbene Izzy, wẹ ne ọ rhie obọ hin iran rre. Wẹ ne ọ rhie obọ hin wọn. Wẹ sha, iran wẹ vbene a miẹn aku a gha re. A na gbe tẹ ẹre. Wẹ ne ima ni miẹn sese ese. Vbene ikhuo ba ni toko ni mẹ miẹn wẹ. Damwẹ họ. Wa gu mwẹ te ẹmwẹ ọkpa ma wa. Iye mẹ gha bẹ ikunu wẹ, u rọ wẹ gẹgẹ, alele, levba, ẹ wẹ gbe la owa na. Iye mẹ wa sọ, ọ wẹ werriegbe la mwa. Oha gu mẹ werriegbe bu wẹ, a khian ya gu wẹ ku. Ọtẹn iye mẹ nọ mẹ gu dia. Ọ khu ni mẹ, ọ khu ne ma gu. I wa, iran ya wa rre comment section ni dey against Izzy, wa comment. Ẹ ba te, ẹ ba te against ẹ, ẹ ma ta ta ma, ẹ ba ta le. Ẹ ma ta nọ rẹ. Ni mẹ miẹn vbọ, ni mẹ miẹn vbọ, Izzy, ọmọ nua. Di mẹ wa ni wa bizu gbian. A wa bizu gbe, ne ọ kan iran ne ẹdẹdẹ kan mẹ. Eni mẹ, ẹ ma ta wẹ wa vbe ta mẹ. Ẹ tu wẹ decide na wẹ, u ma ghi ho ne u kọ tie ẹbọ ni ye Sharon. Ẹ tu wẹ decide. Because wa go decide, we decide wẹ, these people no be my family, ọ ma kan mẹ, wa vbe wẹ ọghe vbe na nọ. Ọ na la wẹ, ni a sunu. Okay, but Izzy ma ye la yu wẹ matter na rre, ọ ye ru wẹ, ọ ye tota. Mommy, but Izzy ma wẹ video ni a. O, ẹ tu wa ta ẹban wẹ, ẹ tu wa ta ẹban wẹ ta tie vbe live video. U ma understand. But a ma miẹn, iran wa wẹ live video jọ na so a. Iran wa wẹ live video. A ma miẹn busy vbe uwẹ nian. Izzy ta wẹ kọ na la ko vbe ẹghẹ ne khian, vbe ẹgbẹ na gele do ladian. Izzy ka ta, ọ wẹ wa kpa to the 380 something nọ rre emwa. Osanobua, Osanobua wa la wowo, wa na erhunmwu ne okhuo ni ne ovbi ẹre survive. Ivie, I'm against you. Una against me, wẹ hẹ mẹ dia. Una against me. Agbọn mwẹ emwi ọ bo hin uwu gbuẹ. Wa la. Wa i dey against me ba igbo bu a wa bẹ yo. A na erhunmwu ẹn ne okhian ọmwa, okhuo ọba na wa fo ovbi ẹre. Wa ghẹ ghi kpokpo okhuo ni, wa ghẹ ghi vbe ovbi ọe. Kọma, ọ wẹ irẹn dey against me. A dey against ọmọ ni. Emwi ne ọ miẹn, if you want me, I carry mẹ wẹ live video, mẹ wa gu wẹ do gbe comment na, no, gun wa rẹ yo. Ẹ i ye dan, thank you for the problem wa die ẹvbo ebo. Ẹ i ye dan. Wa lahọ, wa ghẹ ghi judge okhuo ni. Sharon wu ọse ma kpa. Egbe wa vbe wọ mwẹ. Osanobua okhuo ọse. Osanobua. Ovbi ẹmwẹ kpa, ovbi ẹmwẹ mọ bọ vbọ. Wa vbe Ọ ma kpa, ọ ma kpa, wa ye wa tẹ mwẹ, wa tẹ mwẹ, wa tẹ mwẹ. Okpia ne Sharon biẹ na kẹkẹ vbe dede mọ. Wa sẹ ọghe iziegbe wẹ, wa ma. Ọ ghi ziegbe nọ, unless ọ rhie obọ ivbọ nẹ, ọ rhie obọ ivbọ rre nẹ, ẹhẹn, ọ de rọ. Advice ni nẹ ne okpia ne Sharon biẹ na. Diguẹ tie ugba rhie ẹvbo te ihuan, wẹ ne iran gue emwi ye Sharon. Wẹ ne iran gue emwi iran because okhuo ni ọmọ. Izikue, Izikue, Izikue. Mummy, wẹ sẹ, wẹ sẹ zia ye mwẹ na, I ye mwẹ emwi ne I ru wẹ ra. Ẹ vbe ọna mu. Ẹmwẹ wo bọ. Thing na, e no good now. Mudia Esaivie, ẹ bọ ẹni mẹ mu. Ẹmwata mẹ ta na, ẹmwata no, izi a, ọ na ghe sue ne irẹn vbe ẹmwata na, iran wa ta, ọ wa stay wa. Iwinna iran gberegbe, ọ wẹ anybody a wa ta ẹse ke nọ yọ la wo wo, iye family.